Cutter mi nito mi. Magnan cutter mi nito mi. Asa matong panimong kuko? Di ko kita. Bait man na si Tommy. Kuha na iyang kuko kay. Isa na lang. Taga kami. Ay, naku mi. Ay, naku mi. Saan naman to? Isa na lang kakukunin mo. Ah! Sige na, pika sabi. Lagi, nagkate man me. Tara si Tumi, ah. Ah, di ay, yan natatag.